АллахӀан бу хастам, хӀай сан лераме вежарий. Цхьаболу вежарша хаттар дара доӀах лаьцна. АллахӀа аьлла, шега доӀа де, ша жоп лур ду. Ткъа АллахӀа бохуш хилча, шега доӀа де, ша жоп лур ду. Вайна тӀехь ду-кх цуьнга доӀа дар а, цуьнга вайна жоп далийтархьама. Хьалаайде хьайн ши куьг, доӀа де АллахӀе, субхьанаху ва таӀала. Шуна хаийла, доӀан жоп луш меттигаш а, хенаш а юйла. Царех уггаре а гӀолехьниг буьйса чаккхенехь, буьйса 6-гӀа елча декъе яьлча ю хьуна. Эццахь ахь деш долу Ӏибадат хьуний АллахӀаний юккъахь ду хьуна, АллахӀан бен гуш вац хьуна хьо, субхьанаху ва таӀала. АллахӀ, субхьанаху ва таӀала, буьйса 6-гӀа елча декъе яьлча, дуьненан стигала тӀе охьавуьсу, шена там боллучу агӀор. Шега доӀа деш цхьа а вуй, цунна жоп дала. Шега дехаш цхьа а вуй, цунна лур ма ду ша. Шега гечдар дехаш цхьа а вуй, цунна гечдийр ма ду ша. Шега тоба деш цхьа а вуй, цунна тоба къобалдийр ма ду ша. Цундела АллахӀ жоп луш мел ву, хьалаайде хьайн ши куьг. АллахӀа ма боху, шега доӀа де, ша жоп лур ду шуна. АллахӀа жоп лур ма ду аша дехахь. ВаллахӀи, жоп лур ма ду цо шуна.